Y buenas gente, vamos hoy con un vídeo dedicado a hacer un refugio de supervivencia. Estamos aquí con el cámara, nos va a pillar la noche, pocas horas de luz y vamos a tener que pernoctar en este sitio. Elegimos este lugar porque bosque de abedul, muy interesante, la corteza enciende bien, vamos a hacer un fuego porque estamos en otoño y las temperaturas bajan mucho aquí en Asturias. Vamos a intentar asar unas castañas y hacer una infusión. Este refugio nunca lo había hecho, me resulta bastante confortable, muy amplio, aunque no se tapa por una parte para evitar condensaciones y tal. Ponéis el fuego justo delante. Como veis, aquí tengo ya un esbozo. Tiramos siempre con cuerda, como os digo, una cuerda de 2-3 metros en la mochila de paracord. Atamos a un árbol, extendemos el poncho o el tar que tenéis, la lona para estos casos, le quitáis la anilla donde iría la pica aquí. Aquí colocáis un palo, hacéis un rizo, aquí como veis, metéis el palo que a la vez sirve de freno y de tensor. Si lo subimos y bajamos, tensa y destensa perfectamente. No lo voy a hacer porque ya lo tengo tenso. En el inicio me visteis clavar la pica principal, que va a ser el soporte básicamente de todo el refugio. Además de que con la anilla que saquemos aquí, amarramos el sombrero, el capuchón del poncho para que no nos entre la humedad, el agua en caso de que llueva. Ponéis un nudo de alondra, que tengo por ahí un vídeo donde podéis repasar nudos de supervivencia muy básicos para esto. Aquí nos sirve un poco de tensor en esta cuerda. Simplemente nos queda ahora clavar las picas correspondientes, aunque nos va a costar porque estamos en un terreno muy pedregoso, aunque no da viento. Y bueno, grosso modo nos va a servir para que veáis. Ay, más o menos. Ahí tenéis una. Podemos ir haciendo un descanso y vamos a clavar el resto de las picas. No tiene más historia que esta. Así, mira, guay. Justo, dale. Bien, ya tenemos básicamente el refugio. Ahora lo que podemos hacer con nuestro palo de trekking es tensarlo un poco en esta cuerda principal. Vamos metiendo así. Clavamos un poquito tal que así. Y nos ayudamos con una cuerda para fijarlo bien. Ahí veis cómo da un poco más de elevación al refugio. Y nada, queda aquí, yo que soy chiquitín, me pongo en posición fetal. Y como veis, podemos pasar la noche perfectamente encendiendo un fuego por aquí. Que vamos a ir ahora a buscar unas piedras y leña, algo de basura que podemos encontrar siempre por la montaña, lo podemos aprovechar, como vamos a ver en un momento. Con estas piedras, por eso elegimos el lugar, veis, hay leña, hay piedra. Vamos haciendo, como ya sabéis, un círculo. ¿Por qué? Pues para que el viento no entre en el fuego y nos dure más la madera al quemarse y tal. Que no tenéis piedras, podéis hacer un hoyo en el suelo, pero bueno, depende del terreno y la situación, eso vais eligiendo. Así que nada, vamos a preparar esto para el fuego y enseguida vemos.
Aquí tenemos corteza de abedul. ¿Qué pasa con esto? Una madera muy impregnada de resina que os puede ayudar fácilmente a encender un fuego cuando haya humedad. Es que enciende hasta con humedad. Es una pasada, algo así similar al pino y a esas maderas que tienen tanta resina. Así que con el cuchillo, con la mano, vais ayudando, vais sacando tiras y esto, una yesca ideal para encender un fuego. Tanto eso como la hoja seca, que tenemos aquí mucha de abedul y que vamos a utilizar también. Buscáis lo seca y corteza de abedul. Lo que os comentaba, basurilla del suelo que podemos aprovechar. Esto va a ser carne de la hoguera. Ahí va a quedar. Y con esta nos vamos a intentar hacer una especie de fogón. Mirad, cogéis el cuchillo, cortamos el bote, tal que así. Hacemos una raja aquí en horizontal y en la parte inferior una más. Bien, ahora ¿qué hacemos? A la mitad, por aquí a la mitad más o menos. Cortamos la lata y hacemos como un hornillo, ¿veis? Esto lo rellenamos de yesca, de palos menudos y demás, y nos serviría para poner encima la marmita y hacer un fogón. Así un poco casero, pero nos puede servir. Vamos a intentar hacerlo. Y vamos con el fuego, gente. Lo apiláis así, palos finitos, hoja seca y corteza de abedul. Cuesta, encender fuegos en otoño sobre todo porque hay mucho rocío por la mañana y ahora al atardecer igual empieza a bajar el frío y cuesta encenderlos. Así que llevar siempre dentro de la mochila una pastilla de barbacoa. Yo siempre la llevo porque se enciende muy bien, con humedad y todo. Hacer la prueba, tirarla dentro de un vaso y encenderla, ya verás cómo enciende. Pero esa no la uséis hasta que veáis, vais probando. Y luego a una mala ya vais usando la pastilla si veis que os cuesta arrancar el fuego. Así que nada, vamos a arrancar esto e ir formando brasa. Y vamos ahora en busca de alguna hierba de las que os comento siempre en el canal, repasar la serie de árboles y plantas. Vamos a ver qué encontramos. A ver qué encontramos por este lugar para hacer una infusión para la noche. ¿Y qué tenemos aquí? Lo que pensé que no iba a encontrar, mielda, de la familia de la menta. Repasar el vídeo dedicado a esta planta en el canal. Nos va a servir hoy de infusión a mí al cámara, así que vamos a coger todo lo que podamos. Es una planta que le queda poco de vida, ¿eh? En invierno, cuando empieza a helar, se encoge y desaparece. Tanto esta como la abellera y la hierbabuena, que teníamos por ahí vídeos en el canal. Aquí, que bien huele. ¡Wow!
Espectacular, gente, la menta, Nielda. Ahí, vamos a cortar esto de momento para no estropear la planta. ¿Veis ahí el fogón que nos marcamos, gente, ayudándonos de la basura del bote? Y vamos a dejarlo ahí, que se ponga a hervir para ir haciendo la infusión de Nielda. Mirad, aquí tenemos la menta y vamos echándolo para que vaya soltando sustancia. Vamos a avivar un poco más el fuego y vamos a ir a buscar castañas, porque aquí en Asturias abundan mucho. Este árbol que nos trajeron los romanos y quitaron muchas hambres. Daros cuenta que cuando venían los esclavos a sacar el mineral aquí de las minas, oro, fluorita y demás, necesitaban alimentar a los esclavos y fueron ellos los que nos dieron el castaño. Así que nada, vamos a buscar unas castañas. Aquí tenemos la castaña, estamos un poco fuera de época ya, porque estamos muy arriba en noviembre y este año se anticiparon, pero bueno, alguna encontramos, vamos a ir a por más, pero para que veáis simplemente ir echando estas al fuego, porque tardan, ¿eh? Una cosa, hay que hacerles una raja, con el cuchillo hacemos una muesca. ¿Para qué? Para que no nos estallen dentro del fuego, porque la castaña va inflando. Daros cuenta que si las asáis en casa en el horno van a hacer boom y explotan. Todas ellas hay que hacerles un corte y pum, adentro. Vamos echando la castaña adentro. Echamos la castaña, luego nos acordamos de dónde están. Las vamos sacando con el cuchillo poco a poco, van a tardar en hacerse, pero bueno, paciencia porque tenemos toda la noche. Y vamos a hacer una cama, aprovechando lo que la naturaleza nos da. En otoño que hay mucha hoja suelta, pues vamos a hacer una cama de hoja. Y encima vamos a echar esto, que nos podemos tapar con esta lona y demás. Mejor que traigáis una esterilla y tal. Pero esta vez, mira, nos pilló, no teníamos pensado pasar la noche aquí, así que hay que aprovechar lo que tenemos. Vamos a hacer una cama con esto, así que a buscar hojas. Ahora sí. Y nada, ya tenemos nuestra camita y todo preparado. Ahora a esperar que se ponga el sol. Calculo 20 minutos más o menos por los dedos. Y nada, a esperar que se haga la infusión y las castañas. Tiempo vamos a tener. Así que nos vamos a despedir. Estáis como siempre con Ciro78. Espero que este vídeo os haya gustado. Suscribíos al canal, dar para arriba y hasta próximos vídeos.